Da, si Dimunan dari barapo kecek. Ndak elok baburuak, Da, cak nasi tukang panciang banyak, tuka aja lagu banyak, cak. Ado tanyonyo nasi tukang panciang paling kuaik banam tu, cak. 1.000 mah ado, apo, mando kito ado barapo? Mah kecek nasi tukang panciang, cak. Say hello lah, say hello je. Rupo si Epi ibo dari tukang panciang. Si Epi batanyo lah ka jawaban jo kuro tadi bangunan tu. Eh, kumbang kuro tadi kama pai aja. Itu lagu ni. Ah, ka si Epi ka. Dia batanyo ka Munan ka je, urang tuo kito. Liancap bayu kumbang kuro tadi je. Ako ditujuan kapado Sepi je buliah, Pak. Kecek Buyuang Sipoi jo si Eri diminta wae jadi ampulai teh, cai. Ndak bakaja, ndak babuek tu, cai. Disuruah duduak di tangah dalam baduo, Pak. Iyo, iyo, tagak lah, bacaliak-caliak, cai. Ampulai nan lah ado, lah, ampulai urang nah, cai. Tengok. Nyo dari naiak dulu. Ado duduak di tangah aja. Tu, Bang. Dinaiaknyo buat ibu sipau lah, di bentar lah. Duduak di mana, Pau? Di tangah. Di tangah lah duduak. Banyak. Lagu ni tak ada tadi banyak lah. Jadi, tak ada. Nama lagu, lagu Muncak Baburu tadi tak ada ya? Muncak Baburu. Ah, tu ah, Muncak Sadang Baburu, lagu ni taruih baliak. Wang naiak pi. Tadi tambah 50 lah, dia orang bola. Tapi ni naiak 50. Tambah dia lai. Lagu Muncak Baburu. Tambah dia lai. Ndak ado pikir-pikir nyo. Apa? Ndak ado je sesi minta nyo. Oke. Oke lah. Oke lah. Apa? Mesti lo semua. Buang je lai. Buang je lai. Dia buang roh lah. Eh, wakil ka si Rudi je. Biasa. Ni ada urang tu nak bawa wakil ni, tapi ni ada. Dah iyo, Bang. Hei, capek lah, biar bayar lah, hati. Mana injek dia, main injek dia, main. Eh, lah, payah uang ni, Kak. Ah, berarti salah. Balik tu. Ganti tu Rudi lah, Pak. Hah? Ganti tu Rudi lah. Nyo ndak dapek tu jual yang dia ka tampek. Mandoa ka kuburan tu ndak muara. Jadi bapikia bana sabanta ai dah nyo. Buliah bajoget awak ko? Lah, penting timbul lah. Ndak tahu pikiran tadi, ya? Ndak, betul ni, antinya di sian, bah, sian ni, bah. Oh, nak jual sian ni, bah. Nyo di siko lah, tagak dua, kan? Indak panik je lah, kecek tu masuak nangih. 50, ah. Gadang dek puye, ya. Baru pia. Hah? Tukar pulai, baru lampu pulai ditukar. Joga, joga. Masih sari-sari tu, sari. Pikiran semua. Salah semua lah. Agak siap, dia bagi siap je lah. Ha, siap je lah, masih ada. Ha. Siap je lah ni, ya. Ha. Aduh, dia buat. Di mana dia keluar tangah? Wah, sapiang tu lah, tu lah. Kita biasa sekali. Wah, tu yang tagak dah. Di mana tuan, eh? Ni tak penting punya. Lagu mancabar bulu je. Pokok masalah lah. Aman, aman. Apa, apa? Pokok ya. Pak. Pak. Masalah ya, kuat. Ini Pak. Mana Surya lagi ya? Gudang garam merah tu, agiah gudang garam merah. Indak baburu. Ya. Kok ado tu baburu lah, kawan. Sabalum bisa aku mandapatkan, pria. Aku ado urang minta tuka lagu. Nan kecek, yang taciak lah putiah koa di lapau tu, cak. Kamari lah, ya. Duo hari lah. Kalau lah putiah koa, kamari lah, cak. Ah, dituka lo lagu di pemuda kito di Singapura ko, Nasir. Kamain nampak. Kecek lagu Lontong Sate tu. Ah, kau nan gagah hari mancangadang ko. Iyo, Lontong Sate tu lah. Ah, 25 ribu ado di ketua pemuda Singapura ko. Lontong Sate. Pandai wak je. Kapisian ka tibo tu, tanyo je payah je, bujang-bujang kau ini je. Oh, batanyo kini kapado urang lapau je. Si Bipau batanyo, "Ah, kaba urang di lapau tu?" je. 20 ribu ado urang di lapau lah. Nasi urang di lapau, apo kaba urang di lapau?